kita kalau marpu pilihan sia pudi do ale sonari sia jolo ma parjolo manaro peleani rap dohot nama buan spanduk napa doa nama nginang ditiki kita nama dorong pelehan tu jolo rap masude kita tu jolo manginang manaruan pelehan ni walaupun cuma satu orang yang mengasihkan perkaka ale sudah maro tu jolo amanginang dot keluarga marla sinora mandoron amplop pesta gotilon ido pengumuman di siangon amanginang di hita di pesta gotilon jam 10 sadaon mau lihat ya amanginang. Alanang dapat diki nah yang dimulai prosesi dipanggil doa kami mah tu amang dainang asa jujong kita amang inang prosesi pesta gotilen nang masuk mau lihat ya amang inang panggil doa kami jujong kita amang inang.
Udul mahita saluhuna. Horas samanginang. Wajupa kita muse di bagasalas ni roha. Ada orang sesahat kita tu ibadah di napasahaton ampolot tu jolo de hita saluhuna. Alai sia jolo manon nganu ngadi parade panitia di son sia mudohot habirang nami. Laus di siduan non di pasahat senek manang makanan ringan. Hira songoni ma amang. Jadi sia jolo do hitan non. Maruduk mamuse sahatu pudi. Asa teratur dohot dengkan. Alani ta mulai ma ibadata alai parjolo mahita maratangiang di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Bata ama dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen. Songonodo di dok Tuhan Jehovah dang be ulahonokku mangaragihon nasa na mangulu songon na hubaini ope saliling hadong tanoon dang jadi masohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot ari las ari logo dohot rodonyari arian dohot borgin nabalga situtu doho ale Jehovah de batakku marpahean hasangapon dohot hamuliao doho haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata nasangap jala nabadia diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite todimi dibaheni hupangido hami nuaing tuho lehon madihami roha panguloyon
Asa marlasni roha hami mangulahon nani dokmu songon pangoloi ni anak tu amana. Sai pararat maharajonmu jala sai tabai ganupari bilangan yakana porsea diho. Asalam terbarita goarmu nabadiai jala dapotan hangoluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Sadarion dienet do sian kopesi bidusada taringotu debata taha porsiai jala taha tidak kodo sada do debata ima Tuhan debata Jehovah naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso hadodoan naso olo muba nasun badia parimas tu naso uduk tuhatana parbinoto nasun parroha nasitong haposan napapatarho dirina sitopa nasana adong na manggohi langit dohot nano na marmudu-mudu pardenggan basa mual ni hangoluan pasu-pasu dohot hatawon na manggonggomi raja niaka raja jala Tuhan ni saluhut para si roha godang parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum na tigor, na makamonakon, na pahehehon, na pasadahon, na marmahani, na mangodihon mual ni nasa hapistaran, dohot parbinotoan, ibana dohuhut, na mangajarhon, parhusoran ni tiki, manang sejarah, nang hamatean. Marhite panidangyonon, diodol hodo nang natoktong debata jonok mangatoi mangula mangatur doho manghumi ngolu ni jolma marsada-sada home bangso doho nasa natinopa di sadok hasianganom alani hola debata Jehovah do si sobaon si haporsiaon si oloan ikon ubiar jala humolong jalau pos rohata mida ibana asa mida nasa na ado
Situlah do poda nama suada debata dohot hadirionna songonima namar debatahon natinoppa tatulak dohuhut nasapoda doho pangalaho napasangap sibolis dohot huaso haholomon ido sahatna rap mangidogogo mahita lau mangulahon nahobar tupatik nai ali Tuhan debata separgogoy mahami mangulahon nahobar tupatik mi amen marede mahita. Dosata martangi yang mahita ale di batanami namarasini roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujolom huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa alanido ubaina hupaserep hami dirinami sadario di jolom jala huparhatopot hami tung na jojo dohami manibil sianak kadalanmu na badiai songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami siat jolom ala ni dosa nami ai dang di halomohor roham hamateannya kapar dosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi porbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu na badiai amen baga-baga ni debatata ringot tu hasesani dosa songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun jala songon obu manorop akka dosam sai mulak mahotuau ai audo si paluaho hasangapon madi debatana di gijang amen. Marede mahita.
Tuta sadarion tersurat di sada Timoteus bidu onom sianayat 10 sada sahatu ayat 10 onom. Alai anggo halak ni debata maporus masiani pareahi mahati goran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha. Haburjuon maparaloan haporsion nadenggani takut mahaluan salelelelena ay kusiyo honijo jalan pada hatok podho pagano denggani jolon torok sibilahi Upatik maho di jolo ni debata na pangoluhon saluhut doho di jolo ni Kristus Yesus nama katidakon nadinggan di jolo ni Pontius Latus. radoti mapatiki so manglinda so masurahan pai matarida Tuhatta Yesus Kristus Ai di hajujupang ni tikina patar maibana baheno ni namartuai pargogo sasadasa raja niaka raja Tuhan niaka Tuhan. sasada naso si ingana hati naso tak naso duri digada jolma ibana jala dangkat bereng masangapon dona gugur maibana rodi salin delina amin. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Marede mahita. Kor gabungan sudi mahita jongjong amanginang. Sudi do hita jongjong.
Tikting namaragam di Minggu Tasadarion, Minggu Pasaplono Pondung Trinitatis, Minggu 5 Oktober 2025. Horas, selamat hari Minggu madi pasahat huriata tuhamu, amanami dohot inanami, nabaru romar Minggu di HKBP Pekanbaru, Tuhan debatama nama dongan hita di parsaorata di Minggu Sadarion. Warta umum, nasorang, na di hari Sabtu 27 September 2025, nunga di basa-basa hotuata sada dana bau boru, di keluarga Niamata Dr. Gendedi Tumangger MKet SPOT Dr. Sarah Marin Anggi Boru Silalahi maringanan di Jalan Pemuda nomor 30 Tolu Tampan sektor Padang Bulasada Hipasdo Danaki Suak Songoni Natorasna ruasna pidda mamuka Minggu Sadarion 5 Oktober 2025 nunga pidda ruas ni huriata keluarga Niamata Agnes Yunus Agaperi Sibuya Inang Windy Lestari Rabdohot Sada Danak maringanan di Jalan Pesisir nomor 30 Sia sektor Pesisir Rumbai Pidatu HKBP Perawang Barat Amang L Lumbanteruan Inang L Buru Sianipar Rabdo Tolu Dana Nasida maringanan di Jalan Pandau Permai Gang Sejahtera nomor Sada sektor Pandau Permai Pidatu HKBP Pandau Permai Resort Pekanbaru Ruas Namoding na di hari Kamis 2 Oktober 2025 nunga Jumolo Marujungolo ni Amata Ronald Martua Siahan umur 45 tahun Hina baluhon ni Anata Romauli Boru Hutapea maringanan di Jalan Rambah Raya Perum Safari Blok A 20 sektor Arengka Indah Tuhat tamana mangapuli sude keluarga na tinadikonna Pesta Gotilon HKBP Pekanbaru Minggu Sadarion 5 Oktober 2025 tapatupado Pesta Gotilon ni huriata ima sadadalan mandok mauliati tu debata ala pangaramotionna di sude ulauta di bagasan sataunon Jala di Minggu Sadarion ma pasahaton patumona nina taula di ngoluta siganupari. Tapasahak mai anon marhite amplop naung tabuan dohot partisipasi sektor. Konven Panggulan Nagok Tiki HKBP Distrik 22 Riau di hari Senin 6 Oktober 2025 Konven Panggulan Nagok Tiki HKBP Distrik 22 Riau maringanan di HKBP Judika Trantam. Forum Parupuan Saresot HKBP Pekanbaru na perjulu pembentukan panitia Natal di hari Selasa 7 Oktober 2025 di Patupado rapat pembentukan panitia Natal Forum Parupuan Saresot HKBP Pekanbaru masuk pukul 10 WIB maringanan di konsistori lama HKBP Pekanbaru madohoti turapoti ima pengurus seksi Parupuan Ganup Huria na paduahon ibadah bulanan Forum Parupuan Saresot HKBP Pekanbaru di Patupa di hari Senin 10 Oktober 2025 masuk pukul 10.05 WIB maringanan di GKP Air Kulim alani Ganup Huria Asa Patu PG Honkor Napaupaton Seksi Lansia di hari Selasa 7 Oktober 2025 senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Jolo Nigareja memakai baju olahraga warna orange dilanjutkan dengan ibadah dan latihan kor. Pemeliharaan pembangunan prasarana Huria di hari Minggu 12 Oktober 2025 papungu sokongan pemeliharaan pembangunan sarana Huria Dohita marhite amplop khusus jala tapasahak mai dung sipul jamita rabdohot pilihan paduahon. Turnamen Hang Tuah Cup HKBP Pekanbaru seksi Naposo Bulung dan seksi remaja berkolaborasi menyelenggarakan turnamen Hang Tuah Cup HKBP Pekanbaru terdiri dari 3 cabang pertandingan yaitu futsal, badminton, dan voli. Untuk pertandingan dapat kita lihat di jadwal di Warta. Suara Diakonia ulang tahun tusude ruasni Huria na marulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Pardongan Sariteon sian Ari 5 sahat tu tanggal 10 sada Oktober 2025 Parhalado HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun madihamu hatani debata masian huriata di hamu nasian Yakobus bintu Sada 10 pitu saluhutna si lehon-lehon nadinggan nasa ulibasa na mauliutus imana rosian gijang sian amani natiur naso olomuba naso uboto agia halinu ni hami mimbar tatangnya koma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di Jabu songon natar surat di tiktingon anggiat ma di daoni tuhata parsahiton nasida songoni ma tikting di Minggu Sadarion tuhata ma nama masu-masu hita oras
Marede mahita laos di soma tapasaha peliata sadaa dohot sadabi.
di debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas shalom madihita sude. Damangday nang sude aka hanggi iboto nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di minggu sadarion laos di pesta gotilon ni Huriatta HKBP Pekanbaru. Tajaha mahatan di Tuhan nagabe bohal parngoluon ni Parto Diotta. Iman natar surat di buku Panurirang Habakuk bidu na parjolo ayat 12 sahatu ayat 17. Hucaha ma dihita sude songonon mahatan di Tuhan tapai hutihut ma. Dahodo ale debata Jahoba debataku sian narobi dope nasun badia diau dang taga mate hami luasonmu ale Jahoba bahen uhum do ibana ubahe dipatidako jala bahen pajoraat do ibana ubahen ojak ibana dibaheko ale dolok batu pita situtu do matam ubahen sotar paidai daho narwa jaladang tarbaheko marsobu-sobu mida pangarupaon buasa matung paidahonmu pamupusi tung sipho molo dibodut halak parjahat natumigor sian ibana jala tudoson akadeke lau jolmai dibaheko tudoson gulok-gulok tahe naso marraja tung saluhu do disitak nasida tugijang marhite hail jala dipapungu di bagasan jalana jala diojak tu bagasan hadak kadanganna alani marlas nirohama ibana jala marulopolop dibaheni upahe mamele ibana tu jalana jala manutung dau patu hadak kadanganna ai binahen ni ido napu partalianna jala talmis si panganonna alaidung songoni tung parumarumaon nama jalana jala datanna mamunui akabangso parbegu so marpasadian ima sahana amang inang saluhut na mungkin heado hitara songon panurirang Habakuk mamereng hajahaton na masa di tonga-tonga di portibion olodo hitara sukun-sukun ay puasa di paluas di bata aka hajahatoni masa songon suku-sukun ni panurirang Habakuk di bidu na parjolo ayat 2 sahatu ayat 4. Dido ibana disi ale Jahoba jauh-jauh do au matua so ditangi hoko sai halu-halu hodo tuho hadodobo on matua so manupako wasa tung pataridahonom mutu au hageduhon jala pasobu-sobu ho paidaida hangaluton pangarupaon dohot hadobo od di jolokku masa parsalisian jala tubuh parbadaan ala nilum lam dopatik jala dangdung ruar uhum nasitong ai dirohai halak parjahati do halak partigor dibaheni peol do uhumi ruar dido ibana disi buasa pasubonmu buasa terjadi songonon Tuhan aka hajahaton aledang dipaingoto buasa dang pitor ditakupo parjahaton manang buasa dang pitor dibuat to ibana ala olo do hitatong madok atia kamang inang molo aka halak na burjon hato patok do dibuat Tuhan ninna iro tahe alai molo aka halak na jahaton say gajang-gajang do umurna ninna iro tahe jika bicara mahita asa gajang umur adaw sude do hitaon makasih holi asa gajang umurna amin jala godang dohi dari son akan datua-tuai naung diberkati naung dipasu-pasu gajang umurna sai mengalir ma gajang ni umur si songoni di hita sude atia magenang buasa sai lam martabah-tabah hajahatono Tuhan iya molo adong jol mana mabahin najat ay pitor bahin may marmara uluro rasongoni ate ay matsigudang maakajol mana korupsyo Tuhan
Ay godang majol mau napapeol uhum Tuhan, sungut dia don, idora suku-suku di rohat tate, buasa. Nai pasobu Tuhan ido sudi nai masa. Songoni masukun-sukun ni panurirang Habakuk, dia begitu berani bertanya kepada Tuhan. Somalna aka panurirangi, sai di bagasan halap bohodo, ale anggo si Habakukon, memang di dialog na itu Tuhani, pitor keras do ibana manukun Tuhani. Mungkin alanong dibereng masongoni, macegodang hajahatoni, jala dibereng ibana, sahirana so adong beboy, paringgaton hajahatonon. Jadi songon na putus asa ibana, alay di hamuaka amang inang, hiado di bege hamu tahe, taringo tu ilustrasi, taringo tu halak na gondrong, gejang ubu na di sada kota, gejeng-gejeng ubu ni jol mau nate, jia dong maro tu si halak naro, disukun, ay bahasa gejeng-gejeng ubu ni jol ma di hutaon ninna, songon na asing huida, somal na akaborudo gejang ubu na, ala yang go di luaton, rata-rata nang bawa pe gajang ubu na ninna. Ado na masa di hutaon ninna. Na suarong do tukang pangkas di hutaon ninna te. Dung yarong mamangalusi, adong do ninna. Neng paturo kutuho tukang pangkas, gudang dison. Tukang pangkas sederhana menengah sedang sampai tingkat atas. Mulai harga sap 5.000, 50.000, sahat tu 200.000, adong do dison ninna. Bajedi bahasa nangolo akajol maon mamang kasubu na ninna te. Bahasa nangolo na sida lao tu si bei malucu na adong donyan tukang pangkas ale nangolo jol mau lao tu si ninna. Berarti nalomodo rohana sida marga jangobu dungi dia lusi bei mara ninna ate. Amang inang saluhut na olo do tutu si songoni masa di parngoluanon. Bahasa saya mangulaho dosa jolma. Bahasa saya mangulaho nakana sodenggan jolma manusia. Bahasa saya madabu ibanda tu bagasan dosa. Bahasa saya madabu tu bagasan hajahaton. Yang disampaikan oleh Habakuk di nats ini adalah, Tuhan, kenapa terjadi ketidakadilan? Orang miskin ditindas. Orang kecil juga ditindas. Orang yang kaya semakin kaya, orang yang miskin semakin miskin. Kenapa banyak pemimpin yang membelok dari kehendak Tuhan? Kenapa mereka banyak juga memakai jabatan, memakai pangkat yang ada padanya untuk keuntungan diri sendiri? Bahasa masa songoni, atar songoni masukun-sukun di si Habakukon. Aina somar Tuhan doha laki ninna. Dungi amang inang, dia lusi de bataduan noni. Dang naso adong Tuhan. Dang naso di pasobu. Dang nai pasobu nasida. Ale ahado jawapan na. Ala jolmai dangolo ro tu de bata. Songon naking akasiga jangobu kiate. Lomorohan nasida songoni. Hape adong doisi tukang pangkas. Dangolo nasida. Songoni majol mai si pata. Gabilang madabu tu bagasan dosa, ima ala soolo nasida ro tu debata. Ala soolo nasida manadadalan ni debata. Ala soolo nasida mangatusi hata ni debata. Hape anggo Tuhani nunga saydokon ikon holong doroham di akka donganmu. Isepe, namora pe, napogos pe, ikusude haholonganmu. Molo adong diho akka jabatan, adong diho pangkat, gorang diho pasu-pasu, dalan di debatadoi asabui ho mamasu-masu akka natoro. Amin. Ido didoktu si Habakuki. Tuhan bukan tidak melihat. Tuhan menyaksikan semua yang terjadi. Alelam torop do akka najahat, torop akka napapiol uhum, karena mereka tidak mau membekali diri mereka dengan firman Tuhan. Gabi suitad dabe hasit tongan. Gabi dang diboto be kebenaran. Dang diboto be akan nadinggan. Gabi akan arwana madiula jolmai ala so
olo nasida ro tu debata. Amanginang tabering ma jawaban di debata tu si Habakuki tajahaman no muse sahat tu ujungna holat tulu pasal doyate. Jeboy duan non atu satta. Dung didokon si Habakuk di pasahat aka sukun-sukuni buasa ikon madabu tong bangso Israel tu tangan di bangso namet-met bangso Kasdim buasa. Padahal bangsa Israel itu, bangsa Yehuda adalah bangsa yang terberkati. Tapi kenapa mereka jatuh ke dalam hukuman? Daktarestusan ni rohai do pikiran. Sadok debata berdaulat untuk melakukan apapun dalam kehidupan manusia. Ido na parjolo nanaing dohonon na tuhita. Bahwa Allah kita berdaulat akan apapun yang terjadi di dunia ini. Jaladang pasopon nai anon akahajahatoni ikondo salpuhonon ni debata. Amanginang heado hamu lau tu hauma. Kebetulan mar pesta gotilo kita nuai ngate. Somalna molo pesta gotilon di hutat tanah jolo mabuan medonasida. Dukon adong gilingan padi dungi dibuang mamu seboras kan. Ale nuaing nunga marsera ruas ni huria ni HKBP. Ngadong akka di kota, dang akka petani be, parladang nama. Along dua ka pegawai, along dua ka guru dengan berbagai jenis profesi pekerjaan. Molona joloi, akka medo dibuan, perbue ni akka naniula ni akka ruas ni huria. Heado hita amang inang turun ke sawah, tohodo, alai sococokwi da partani amang inang sude ate. Ala mulus-mulus do kulit na huida. Molau na jolo tuhau madotong. Tikilaw au tuhau ma, naing panen ma, las dorohat tong. Biasana molo panen, las doroha, tokin nai mangalang boras baru ma, ate. Molo mangalang boras baru, ikonarong do sada korban. Maksud na si 24 ate, ayam, ya. Iko serong dorongan ni. Las marohat tong lau may betu hau makan nyan lujado ale las roha di hau mape matseta bodo marsi panganon nang pe holan gulamo ni hilalado pe di bae muse daw nubi dongan na anggoy pe ate say nang di iba sude alero umak ni do opung ni ba arong do pe nyat dongammu nin nate ale natabuan dungi mardegi do pe na jolo kan mardege borngit doi dungi seiring dengan perkembangan zaman mamas pasma. Mamas pas alai jolo manabi do kan? Doho doi ba na jolo manabi. Alani ringgas ni ba neng manabi na jolo ay hut adik ni ba sa dibuang muse radio. Wado karejo sambil mabigi radio. Naroha do ate. Alai ima tweet na nin namolo halak batak. Jay sambil muru kiba ni sabi ujung narak tangan dang padi be na disabi gabi on nama nyon jari-jari on hona mau tiki ngagaing-gaing ngate ngagok mudarna amang tahe ito ropung ni ba buat jo si paeti nin na jolo dungi di piu-piu iba namai di bahe matuson malum dotong ya luar biasa doi naroha aka rabba-rabba doi molo taetong ale gabi ubat dungi toy hudul majoho ninna bereng-bereng majohami manabi dungi hu bereng-bereng masih sabionon matchay gudang dope adiga do naik sayon na rakwate audang boy bedohot alehu panokno ti mamuse songonon amang inang adong muse si mareme tabo to doi perumpamaan Yesus lalang di antara gandum ada gandum tay barat kong majoy doho dungi adong si mareme tumip bodo si mareme sian molo diberek kamu amanginang dia itu akan selalu menonjol lebih tinggi dari padi biasa kan akan nasoya tu hauma memang dangi boto ya te alehu cerita homma padi itu selalu dia ya lebih rendah si mareme on tumip bodon HP natahirim padi ya kan molo si marememeon heragul madoon, panggugay doon, ya kan? Aledang terpasi dingon, ikon natiki disabii pedoho doon.
Ale di dia do penyaringan nyon. Amang inang ditiki di pas-pas mak. Iro kan? Di pas-pas. MIP di pas-pas dua te, pas-pas. Ya. Dungi bulir-bulir padi yang berisi dia turun. Molo naso marisi pe doho do. Si mareme MIP adong do buah-buah na aledang marisi kan? Dungi anodung sai disabi nunga di pas-pas baru pe muse di purpur ate. Iro kan? Di pas-pas, di purpur ninnate. Itulah prosesnya. Molo di purpurin nai di bahem mesin angin songoni kam. Dungi di pamasuk mai tu mesin nai sa goni. Dungi habang ma aka naso marisi kan? Iro kan? Durame, iro teh warna. Asungan lupa biar warna tahe. Lapung. Habang do lapung okan tinggal do nama risi eme. Di sada partikian songoni magobaran na amang inang. Tuhan akan memberi hukuman. Sama-sama nanti mereka ini akan dibangkitkan. Kita semua. Orang yang berdosa juga dibangkitkan kok ya. Tapi ada nanti penyeleksian odotong kan. Semua yang melakukan hal-hal yang benar di hadapan Tuhan atas kasih anugerahnya. Tu siamukom maho ninna Tuhan yate. Ale anggosi mareme nakinani aka halak parjahati na digobarho Yesus ima masuk tu perapian yang kekal. Biasana durameon dibakar dokan, dibakar, diba dileot tu pinahan. Ale molo dihita dibakar don, dungi gabe pupuk maon muse anon tu tanoi. Amang inang, songoni mamuse panirangon di debata, tu aka halak na burju, doho tu halak na takang, ada prosesnya. Jadi molo taida pe amang inang nuaing songon na martiburak ninnate. Semakin banyak kejahatan, bukan Allah tidak peduli. Bukan Allah tidak melihat semuanya. Dia melihat dan dia tahu semuanya. Sebab firman Tuhan juga berkata, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Sude do patar, dia dopan di debata. Tapi kadang-kadang manusia merasa dia bisa menyembunyikan semua. Dia bisa menyembunyikan di tempat yang paling paling suhi ninna. Yang paling tersembunyi. Tapi Tuhan Allah kita matanya itu menatap tajam kepada orang-orang yang menyembunyikan banyak kejahatan. Di bawah tu doi sude amang inang. Jala adong do partikian na dohononna. Masuk maun tu api. Masuk maun tu inganan nasonang. Jadi jangan menjadi sedih atau marah berlebihan ketika melihat banyak kejahatan sekarang. Tugas kita seperti Nabi Habakuk. Kalaupun kita bertanya kepada Tuhan, mari kita mau dituntun oleh Roh supaya kita mengerti rencana Tuhan. Aididok doate, rancanganku bukanlah rancanganmu. Seperti tingginya langit dengan bumi, demikianlah tingginya rancanganku dengan rancanganmu. Dan terdodohita sakap di debata. Yang pasti rencana Allah adalah rencana untuk membawa damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Jadi unang pula mangapiak kita da amang inang, we tahe, sehulan namar jahati doon, alailam gudang do da basi namo nion, nina ate. Se mangapian ibana se dipikiri, se dihitung-hitung hamoraon niya kajol mayate. Amang tahe, ya iba mulai manugot sa tuborngin kerja keras alay nanggusipe de peswadong nina. Halakan Tuhan, bereng mani, ihidope karejo, alay ngamat say gudakian, mobil na beragam merek Tuhan nina. Ujung nagabi mardosa kan? Ujung idieteng way tongi muse, hubigi adong do jabu na disan, adong do tano na disan. Isuku ni muse jolmay, ide do petahe muse artana ninnate. Ujung nagabi madabu iba na tong tu bagasan dosa na lambagas. Yang memang kedagingan ini kadang menarik kita. Asa gabi mangapian hita, mamereng akadong atay, tarlumobi manatabereng losok ale gabi mamura. Natabereng biasa-biasa do mulaulaon, ale semakin terberkati.
Bahkan adong aka jahato diula, alai semakin terberkati ninahita doyate. Tapi Tuhan suatu saat akan berkata, sudah semuanya harus dihentikan. Sama seperti ketika dia berbicara kepada Habakuk, mulo tabereng amang inang, di bagasan turpuki, di Habakuk tolu, songgop do haroron di Jehovah manguhum aka parbegu. Di saat yang sudah dia tetapkan, maka Tuhan akan mendatangkan penghukuman itu. Alani amang inang, daripada saya mangapiak kita, saya manguhumi kita, mari lebih baik kita mapariahi dirita. Ia au ngasungud dia au Tuhan. Mamake tikiku, mamake pasu-pasu na nilehon mi dia au ngasungud dia au Tuhan. Unang doau mangapian manguhumi dolma, habi au lobi siani do PHP. Namar salah beau. Saunari perlu didok bau-bahon diri. Mamereng tu diri, unang tagonan mamereng tu akahalak. Unang tagona kita mamereng ate selumbar di mata saudara kita. HP nasa tiang dia dopan ni si malolokta. Dangadong tidak ate. Lebih bagus kita segera bergegas. Walaupun banyak kejahatan di sekelilingku ini Tuhan. Tapi biarlah aku bisa menjaga diriku. Dan aku selalu datang kepada Tuhan supaya aku tidak juga terkontaminasi dengan kejahatan-kejahatan seperti itu. Anggoha jahaton amang inang, aka pekerjaan-pekerjaan iblis itu akan selalu ada. Seadong doi di parnguluota. Alai bohado hita aka anak dohok boru di debata. Tabering mak songot deke na di lauti. Ati amang inang, sering do inang manuhor deke kan? Mulai turhamu inang amang deke sian pasar majo. Molo naing dilopahamu. Asalam tabu di bek kamu do garam kan? Ido kan? Manangay toraci mibana alasya laut? Enggak kan? Dikasih, dibersihkan, dikasih garam dungi di leho muse, di bahe muse asom. Asa lau aka bau-bau yang tidak enak. Amang inang songot deki, sekalipun dia hidup di dalam lautan yang sangat asin. Tapi dagingnya itu tidak menjadi asin. Luar biasa doi kan? Songoni mannya jolmai di tonga-tonga di Portibion. Kalaupun kita hidup di dunia yang penuh dengan dosa, kejahatan, perbuatan-perbuatan yang tercela di hadapan Tuhan. Tapi orang Kristen menjaga dirinya dengan baik. Tidak terkontaminasi dengan sekelilingnya, dengan kejahatan-kejahatan yang ada di sekelilingnya, dengan kerja-kerja daripada si iblis, pekerjaan iblis yang ada di sekeliling kita. Alailam tugu mahita dihapor seaon, asa di paloas Tuhani hita marhamonangon. Amin. Amanginang sonari pesta gotilo kita te, las rohas yang nasugot satu kebaktian siangon, macay ramedo na madohoti parminggota. Pesta gotilo dihita halak batak dihuriat taha KBP, sadadala doon laho makatidakon hapor siaon. Pabua nasian debatado saluhut na natajalui. Di pasu-pasu tuha do akau lauta, di pasu-pasu tuha do kerja keras ta, akan amaragami amang inang di pasu-pasu do sudekan. Pasu-pasu nang piadong nang pensiun na pasti nga karijo na sila na julot tong ate. Nga di pasu-pasu Tuhan akan naniulan ni tangam munay amang inang. Di bagasan keyakinan dan iman kita, semua itu adalah pemberian Allah. Akan mangula diladangi di pasu-pasu de bata. Dijagai doa kaswaswana ni sude. Boy tubu siya na met saha tu na matoras. Saha tu na marparbue. Di bahe Tuhani do godang dihita. Jalanunga hita jalube. Sonari pesta gotilonon mangajari hita. Asa tahatidakon mahaburjuon ni debata. Nuaing pasu-pasu inung asaha tu hita amang inang. Berkat yang sudah diberikan Tuhan kepada kita, mari kita ingat bahwa ada sebahagian yang kita miliki berkat itu adalah juga berkat untuk orang lain.
Seido hati dakon, olodo songono namanginang, di bagasa sebulan contoh iba majalo balajo. Dungi adong madokos songonon keluarga, urupi joau, adong songonon, kasih. Dungi peliat tao dang dope ninna, kasih. Olodo di bagasan na sebulan ni 50% dang di iba, alai tu akana asing. Berarti Tuhan menghendaki setengah yang saya miliki itu adalah untuk saya berikan menjadi berkat bagi orang lain. Olodo muse tu akana asing amang inang. Songonon, perluhian noaing sektor ta naing patupahon akaon. Songonin ang huria mabain pesta gotilon songonon. Idoate. Berarti yang saya miliki beberapa bulan yang lalu, molo Tuhani sa sitong namadok 10% dari yang kau terima itu berikanlah untuk kemuliaan Tuhan. Alay dangapalay di huriatta, alay toktong dohi tamajalo perpuluhani, jala tajalo doi di jalo Tuhani doi marhite hurianon. Songoni mapesta gotilonon, om madalan na hita berbagi berkat tu huria di debata mungkin natuari di bagasan sa mingguon nunga adong ra tu natorasu tu akan humaliaku na makaperluhon. Terkadang 70% dari apa yang diberikan Tuhan itu kepada kita mungkin bukan untuk kita tapi untuk orang lain. Jadi unang gabi mabiar kita damanginang karena berkat yang diberi Tuhan kepada kita itu mungkin milik orang lain sebahagian. Bukan untuk kita semua. Alanido dido debatatu si Abraham di Kejadian 12. Hu pasu peho ale Abraham. Jala saha do tuhi tahatai. Iko songon godang di bintang di langit. Peparanmu jala songon pasir di laut godang di peparanmu doho pasu-pasuku tuho. Alai ingot ma aro tahe udut na amanginang. Hu pasu ho asa gabe. Pasu. Jadi mau larok kape dileho Tuhan ima cegudang. Unang holi mangging ate. Ngata boto holi mangging kana manginang. Tung solomodo rohani debata mernida akan nahulit. Hape suksuk di ibana. Nang diperdulikan aka orang-orang miskin muse. Akan namarikoton songoni nang huria. Kasih holi mangging ninna. Olodo gabe songono dang diho ujung na gabe tu dia me dang binoto manang da tu dia kan halawan na ale molo denggaddo takelola pasu-pasu ni debata nung ngata nikmati jala taingot di pasu-pasu au ikon gabe pasu-pasu atong hulehon maun adong nama karikoton pangurupion itap ninaboy hulehon matuhan. Huriam madokon pesta gotilon nunga hutang Yakob benaking Tuhan hubuhan matu bagas joromi sian ias nirohaku jalo mai anggo songoni laciam marohani Tuhan yate martopap-topak ma akka serapim akka malaikat-malaikat surgawi jalapos dorohaku amang inang akka keluarga ama ina ditanya ko kamu do pelian gotiloniate di jabu dirundik kodokan unangan no dirok basau tikian ni di beko innate nakikwintip ninna berarti nangi pabuat yakit doau amang doho inang nunga jolo masuk tu kamar seriru benot tainang ninnate bahuro tong napuna puro-puro deba bahuro mabotoi lehom ma itap ni naboy natuk ninnate oido atok songono madapah bagus ninna atok tatanya ko ma ninna martangiang manasida na dua anggoipe benar-benar semakin terberkatilah itu amin yakit doau songo didohi tamanginangkan mempersiapkan yang terbaik dari Tuhan untuk diberikan kepada gereja ini untuk mendukung pelayanan kita las marohatta nunga didok debata uji maau anggo sohubuk ka dihopat duluan ni langiti mangaleho tuho akaragam ni pasu-pasu tapi siapa yang duluan takut kuatir memang bagabe sada kendala mayate lahu majalo asini rohani debata ala didokodo berbahagialah orang yang memberi dengan sukacita
bukan karena paksaan. Semua memberi dengan sukacita. Taleho mana terbaik amang inang. Laos marhite pesta gotilonon naing dohonon natuhita na parpudi lamparinggas ma mulaulaon. Unang adong akana malas asalam terberkati ngoluna. Unang adong na somamake gogo doho tikina moloboi dope. Pake mai lau pasangapo de bata lului ma aka sinamoti marhite hahipason gogo apistaran na pinasahat na tuho alay unang lupa ho istirahat sian aka ulaun mi. Puji Tuhan itong dokma mauliate. Pesta gotilonon paingoto kita mulo marparbuay do na niulan di tangat tay laos si paingot doy dia kana soolo mulaulaon. Asa gabi mulaulaon asa sudetar pasu-pasu ala dang lomorohan di debata. Dua halak tolu halak tarpasu-pasu na asing dang tarpasu-pasu ala nilosok niroha. Ya, menjadi miskin. Sebenarnya tidak ada orang miskin kalau dia mau bekerja dan memanfaatkan semua potensinya, kecuali karena sakit atau keadaan fisik yang tidak memungkinkan. Amang inang, pesta gotilonon patauho kita manadda asiniroha di debata alani sian nasa rohat tatapasahat ma. Na terbaik tuadopan ni debata bain hamuliau di ibana las niroha di hita di tonga-tonga di huria. Amen. Martang yang mahita. Puji-pujian hasangapo madiho Tuhan debata. Nunga di pasahato hatam nabadia tu tonga-tonga di punguanon. Di sodohami makalas sodenggan di basam. Huboto hami Tuhan di tongan di portibio tung matse gudang do nama baik kami mabiar manang kuatir. Aka hajahaton namasa. Nasipata Tuhan boy mempengaruhi kehidupan nami. Tarlumobi ma akahom na poso. Songon sukun-sukun di sihabakuki. Jok-jok do songoni sukun-sukun nami Tuhan. Buasa gudang aka hajahaton masa di portibion. Buasa gudang aka hal-hal na sudinggan namaralo tulomoni roham na terjadi. Asa alusna dang dipasok buho saluhut na Tuhan. Alay di sada partikian sirangom mudo akan jahat sian akan burju. Jala di partikian nabi nuhulmi lehonon mudo akan nauli nadenggan tu akan burju mangulahon hatam. Songoni nang tu aka parjahat di partikian nai bahenom mudo uhuman tu nasida. Atong hupariahi hami madiri nami Tuhan. Unang manguhumi hami. Unang madabu hami tu bagasan dosa nalam balga. Hukoreksi hami madiri nami asa unang tertait tami Tuhan. Tua kahajahaton di portibion. Naing mahami roh tuho asa margogo hami lamboy hami manadda aka ulaon nadenggan. Asa molo hutadiko kami ho Tuhan lambalgado aka hadus taon. Lamadabu do hami tu bagasan hagolaponi. Ale disodo hami noaing bimbing mahami Tuhan. Say patau mahami marnida hadirion nami jalamolo godang aka hadosaon nami salpuho masaluhut nai paloas sami majalo hasesaan ni dosa siako ramoti ruason sianda danak sahat tunama tua di bagasan sadarion Tuhan huwa kami manasida tuho akan amarlas nirohan ang akan amarsak alani akka godang di pergumulan sehoma Tuhan nama dulo nasida na mangalehod di nasida roha naringgas madapot toko di arsak mananglas ni rohape. Urubi nasida tarlumobi akan amarsahi tasamar gogo jala tariuli di hamalumon nasyakoi akan amarsak apuli matuhan nasi roham jala patau marlas ni roha. Tuhan nami di pesta gotilon tikion naik kami makatidakok haburjonmu ala ni pangurupionmu do Tuhan ubain boy hami majalo pasu-pasu. Toktong diramotiho hami diak kaulaon dilihoko hahipason do hagogoon. Gabi boy hami mangula di akaragam ni profesi na pinasahatmu. Majadi do sude gabi na niula sinur na pinahan niya karwasmi. Jala rapotan aka parutungan partiga-tiga rapotan pangkat nalam tibbo aka pegawai. Songoni aka nasida na mangula di ulaun bisnis pe di pasu-pasu hodo. Alani Tuhan paluas mahami mangatusi molonunga di pasu-pasu hami na ikod do hami gabi pasu-pasu. Deba pasu-pasu na nilehon mi tu hami. Ido si pasahaton nami tuaka keluarga, tuaka dongan songoni nang tuhuria. Alani jalo mapelian nami Tuhan.
nahu pasatami tu hosian ias ni rohanami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Mari demahita tapasahat peliat tanah paduahon.
Hamu ruas ni huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing sahat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata, laho makalasod doho makamuliatehon dengan basa ni Jehovah. Atong di bagasan roha namadok mauliate tu debata, tapuji maibana, tadehon mabukwede nomor 373 ayat 1 dohot ayat 2. Jalo dengan basa do asini rohasian Jehovah. Tau kuhodo saluhu na si leon-leon na dengan nasa ulibasa na mauliutus ima naro sian debata. Di leodo dihita parbuen ni tano, parbuen ni suasana do parbuen ni aka ulauta. Saluhu na inunga tajalo sian Jehovah. Atong datama mahita madok mauliate tu debata. Mauliate magiho Tuhan. Nau mangalihon magbuhay ni angka ulaw namin. Dirok hatani tu hatta, iko buaton mumasian patumonaan di sadok parbue ni tanoi, narapot to sian tanomi, naong nilehon di Jehovah di batam tuho, jala pamasuhon mudoi tu bagasan apang, jala buanon mudoi tu inganan sipiliton ni Jehovah di batam, bahen inganan di guarna, iko burju do lehonommu parpuluan sian nasagogo ni tano, boni sinaburhon mi, sian saluhu na tubu di tanomi ganub taon. Mauliate magiho Tuhan. Nau mangalihon magbuhay ni angka ulaw namin. Mupaspasa kami maibayan peleaw na khusus di Jolo. Atong taruhomma sitong parsapuluan itu bagas parpeopan, asa adong bohal di bagasan jabuku, jala ujuni au taringo tusinin na Jehovah Sebaot, manang suukapokku dihamu akapadiluan ni langit, jala mangusehon tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Atong marede mahita sian buku ede nomor 840 dison adong hubuan Tuhan. Huhu tapasahat ma.
Kadok mamauliate tu Jehovah ay pardenggan basa do ibana, rodi saleleng nileleng na do asini rohana tu hita. Nungata pasaha siluat tatu tuhat tamarhite huriana, songon parbuen di aka nataula. Atong tangiho kamu mahatan di debata namado, alay marhuaso do debata mangusehon saluhut asiasi tuhamu, asa sadok tuk situtu dihamu, jala marlobi-lobi hamu, laho patupahon saluhut ulaon nadenggan. Atong taharinggason makubasi huriana di bagasad dami, sadani roha, dohot holong ni roha. Alani tay dehon ma, buku ede nomor 435 ayat 3, marolopolom todiki. Tatangya koma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhu silehon-lehon na denggan, doho nasa uli basa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasi ang hami pilihanon, pati pulhon harajaon mo di tonga-tonga di huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, narodo hami tujolom mabuan puji-pujian dohot olop-olop, mauliate rohanami ala di pasu-pasuho na hula hami, gabe jupak kami parbue sian haumay manang sian porlakpe. Marlas ni rohami nuaing mangalehon silehon-lehon nami nadinggani tuho, nalaho pasangapon hodo hami, ala ni pangaramotion mu di hami doho di aka ulaon na hula hami, jala malua hami di baheko sian ragam ni parmaraan, nahurang tamado hami nian majalo asini roham nagodangi, ala jot-jot ulau si hami paretam, sese sama dosa nami jala unang jujur papainan nami i, setogu mahami marhite-hite silehon-lehon mi, asalam hupau bahami rohanami nasohasea, jala huitok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, say buhay marohanami marhite-hite todim, asa hutadahami godang di silehon-lehon mutu hami, asalam girgir hami madok mauliate. Seurupi ma akan apogos doho nadangol, unang luas mate at turaparon manang ise na magkabiariho. Say tatak ma nahaleon dohot suru ma pangurupi tunasida. Saya poi ma akan amora naduma, asa dilehon tuakan nahurangan. Say pasu-pasu mahatam turohanami, ay ido hangoluan nito dinami. Say paingot hami di ujung nilak kanami, asa unang holan hangoluat di tanoon hulului hami. Alay togu-togu mahami asa hupariak hami hangoluan do arta naso olo suda, silehon-lehon mutu hami. Say pasu-pasu
namanggomgomi hami doho panguhum rodia karaja asatigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida paripena itu akan ulaon nadinggan say paringgas hami mula-ulaon ay ido patik muhian asalam moru bilangan ni akan najukat jala lamtu torokna para siroha na pasangapon ho say buan mahami sian rura hasusa anon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu sero maharajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa hidongan namar dosa Tuhan unak kami tugiho tu pangucunan palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di ropakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu tot di munabe. Amin. Mauliate madihamu amang inang saluhut na ruas ni huria nang aka angginami ibotonami naung rapita beribadah jala pasahaton hamuliateon tutuhatta lam di pasu-pasu mahamu amang inang nang songoni huria na HKBP Pekanbaru boy mahita menikmati snack dohot kopi teh narong di parade di selasar di garejata. Shalom di hita sude.